El arte de la diáspora. Apreciados amigos que poco a poco se suman a esta comunidad. En esta oportunidad quiero compartir con ustedes un interesante trabajo artístico realizado por la señora Veronika Kulko, descendiente de emigrante croata. La señora Veronika, autora de la obra que presentaremos a continuación, reside en la República Argentina y ha querido compartir con nosotros su creación artística, donde exalta el amor hacia Croacia, amor transmitido por su abuela. Este sentimiento le ha acompañado a lo largo de los años con recuerdos y añoranzas que han sido su principal motivación para reencontrarse con sus raíces. Llena de todo ese amor patrio, encontró una inspiración en un simple dibujo en blanco y negro titulado El croata errante, publicado hace muchos años en una revista argentino-croata. Ha realizado esta hermosa obra titulada El barco, aplicando la técnica del mosaicismo. Los materiales utilizados fueron azulejos de colores para crear la forma de barco. Este mosaico figurativo representa la fuerza indómita croata. La lectura de esta obra expresa el espíritu y la pasión que atraviesa océanos y mares, uniendo a todo el pueblo croata. En la obra se observan algunos elementos del escudo de armas de Croacia, con sus colores y figuras como la cabra, la manta y el leopardo. La obra tiene unas medidas de 70 por 47 centímetros y está amurada en el jardín delantero de su hogar intencionalmente para que todo aquel que la visite o que camine frente a su casa pueda apreciarla. Para culminar y con autorización del artista, procedo a recitar el poema de su misma autoría titulado El barco, igual que el mural. El croata errante ya encontró su camino de vuelta a casa, en miles de corazones cuyas almas buscan reencontrarse. Ya puede andar firme a plena vela en un fondo celeste y blanco que siempre lo acobija. Los paisanos dispersos por el mundo se unen en las historias y en los anhelos. Un barco a través de los mares abraza los sentimientos que la sangre tira como un gran ancla de pasiones que convergen hacia el mismo destino. Croacia por siempre en el corazón. Muchas gracias a todos y mi agradecimiento a la señora Veronika Kulko por permitir